Aboni yagulo chwng haino hai khum tei risa rwi ongkhorwi malainai. Chwng haino hai yak bokhorok lainai teisa. Belai hambai, aboni yagulo chwng lamsogo nalaino. Belai hambai, chwng aboni yagulo former EM TTAADC, borok gwnang sir no bo chwng haino hai khum tei risa rwi lamsogo nalaino. Aboni yagulo chwng haino hai lamsogo phai manjak phaijak Sri Samaresh Chakma, Sri Samaresh Chakma. Belai hambai chwng abo lamsogo nalaino. O pandano kwthar chati mwswngwi chengsai rinani bagwi. Chwng jotono chwng yaphak khorok laino phaidi. Kintu goalkeeper kwchang, abono kwchang kwchang khe romwi narwkha. Sujuk tongmani. Naithok, kintu goalkeeper ni yago choroksa. Kintu goalkeeper kwchang, abono kwchang kwchang khe romwi narwkha. Tini kaisa oro football tournament khlaijagwi tongo. Tongthokbo tei kha khamanibo o tournament. Chini borom gwnang thwijanai Dhoniram Debbarmani Memorial Football Tournament oro tini chengnai. Bo bini poribarni bihik. Bo tini omono sponsor khaikha. Chwng local oroni MLA, MDC tei chini borom gwnang ex EM no karwi chini oro PS ni OC saheb tei borom gwnang jotto chini oro elakani borok oro jotono manjak phaikha. Omo chwng khoroksa borokno bini tangmani samungrokno muitu khai narwknani hinkha kai chwng mwtwi tournament no khainani nango. Bini nukhungni bororok uansukmani kaham uansugwi mol brum brum bono muitu khai tonnani bagwi omtwi tournament rok khaimani bagwi bini poribarni borokno bo ang belai khe hambai yapharo. Tamni hinkha kai hoito bo swngchar yakarwi thangkha, nukhungno yakar thangkha, bwsa bwtwino yakarwi thangkha. Ahai phano bono to pogwi maya bwle. Kai bini mol brum brum bono muitu nangna bagwino chini oro chini late Dhoniram Debbarmani Memorial Football Tournament chwng oro chengkha. Elakani kwbangma borok oro phaikha tini nainani. Omtwi khaino bono chwng thwi phano kwthang khai ma toninai. Bini kokno, bini laibumani kokrokno chwng muitu ma khalainai. Late Dhoniram Debbarma bini Memorial Football no successful kwchang kwchang walaimung kwrwi khe paithun, ebong bini nukhungni bororok je omono muitu khlaiwi, bono muitu khlaiwi je chengmani, aboni bagwi bo bono tai waisa, tai tini oro je football thwngpainai borokno bo ang kha kaham yapharnani naio. Mo oro total 12ta team, hingke chwng mono kaisa final 19 tarigo chini Maharaja Bir Bikramni achaimani salo chwng oro final khainani hinwi tini chini borom gwnang jwk bai salaikha. Hingkha kai jodi abo final chwng a dino khaikha hingkha kai a dino to jehetu chuti tongo, khe borok bo kwbang wngnai, hingkhe jotono phiring kai naiphainai oro borok bangnai. Kai chwng a salno no kotha. Hingkhe obo tabuk to jara tournament jara chengnai chini oro committee tongo o tournament ni, Dhoniram Debbarma Memorial Football Tournament ni committee tongo. Borom gwnang committee ni chini president, members rok borokno obono jai jai khaiwi team no bagwi borok mwthangnai.